اللهم زدنا علما وارزقنا فهما، ألحقنا بالصالحين. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك يا أرحم الراحمين. اللهم فقهنا في الدين. اللهم انفعنا وإياهم والمسلمون بعلوم هذا المصنف برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب هب لي قولا صديقا وعملا كثيرا وولدا صالحا وفهما دقيقا برحمتك يا أرحم الراحمين. Pada pengajaran nyang malam berikut nyoe, tanyoe akan taurai saboh hadis Nabi teuntang masalah naseuhat nyang uléh bumoe atawa tanoh lam tieb-tieb sidroe simalam. Lé bumoe nyoe na jimarit keupada tanyoe padub-padub boh kalimat. Geukheun lé bumoe lam tieb-tieb uroe jiwasiet lé geutanyoe lé bumoe deungon padub boh peurkataan. Nyang peurtama, geukheun lé bumoe, "Hai anak Adam, engkau berjalan atas belakangku, dan tempat kembalimu kepada perutku jua." Dalam tieb-tieb sidroe simalam, lé bumoe na limong goe dihôi deungon bahasa nyang teuseubut nyan, jipeuingat geutanyoe. Mungken demikian peulajaran meunyoe tadeungoe ngon mata, ngon punyueng biasa han deuh. Tapi deungon iman teuseubut lam tieb-tieb uroe, jimarit bak geutanyoe jipeugah, geukheun lé bumoe, geutanyoe nyoe seulalu tajak turôn bumoe. Artinya bermakna peringatan daripada bumoe, geutanyoe manusia tajak turôn bumoe, dan beutateupeue bahwasanya jak turôn bumoe nyoe bukan selama-lamanya. Itu hanya sebuah perjalanan. Sebuah perjalanan tersebut memang ada akhirnya. Akhir daripada perjalanan tersebut itu adalah kembali ke dalam perut bumi. Yang maksudnya bermakna meunoe, jipeuingat lé geutanyoe lé bumoe teuseubut seulama geutanyoe tajak di alam dunia, atawa seulama geutanyoe tajak di ateueh rhueng bumoe. Pernahkah tapeugét satu perhitungan atawa tapike keudroe teuh akhir daripada perjalanan ateueh rhueng bumoe u dalam bumoe? Óh teuh taleueb u lam bumoe teuseubut, peue teuma teuma lam bumoe nyan? Nyang peurtama, lam bumoe nyan hana panyöt. Óh tatamong lam bumoe, berarti alam kubur. Óh tatamong u alam kubur hana panyöt. Ék mungken takeujeuet éh lam seupôt buta, maka jih jipeuingat lé tanyoe bumoe. Meunyoe seulama memang lam ateueh rhueng lôn, carilah persiapan untuk tamong lam rhueng lôn, lam pruet lôn, kheun bumoe. Seulama geutanyoe mantong ateueh rhueng bumoe, harus mampu tamanfaatkan keuseumpatan waktu nyang neubri lé Allah Subhanahu wa Taala untuk mempersiapkan diri untuk masuk kepada alam kubur. Bila tatanyong bak droe teuh, atawa lôn tanyong bak droeneuh, ka siap tamong alam kubur peue gohlom? Rata-rata jaweueb jih han siap lom. Padahai masa cukôp treb ka taudeb. Tujuan masa nyang ka treb taudeb neubri lé Allah untuk mempersiapkan diri masuk kepada alam kubur. Tapi tanyoe lalée, lalée tapeugét persiapan untuk masuk alam kubur. Tapi adapun persiapan kehidupan di alam dunia, mungken meusapeue pih hana lalée, dumpeue teuingat teuh. Baik rumoh, kendaraan, teumpat éh, bila memang seurasa seuuem, nyang niet péng bloe kipah angén, nyang le péng pasang gaséh, nyang hana péng sama sekali mita situk-situk peugét ngon pot droe watée malam. Nyan maksud jih tujuan beumangat taéh. Meunan cit nyang le péng bloe teumpat éh nyang meuhai, nyang murah, nyang niet péng bloe gapeueh sak, nyang hana péng ka kheueh geuhaba bunoe ateueh-ateueh tika seukée taéh. Nyang namun semuanya punya persiapan menurut kategori kemampuan masing-masing. Di alam dunia, pernahkah geutanyoe tapeugét satu perhitungan, satu saat kita akan kembali kepada alam kubur atau perut bumi? Óh teuh tatamong u alam kubur, persiapan apakah yang telah kita siapkan di masa hidup untuk memasuki kepada alam kubur itu sendiri. Peue atra teuma nyang ka tapeusiap lé geutanyoe untuk tamong u alam kubu. Keu jeuet teuma lagée nyan peutanyaan ipeugét nyoe, kana ipeurot bumoe adalah, óh tatamong di alam kubur tersebut nyoe, geutanyoe akan meurumpok ngon seupôt. Meunyoe meurumpok ngon seupôt, peue atra teuma peusiapan tamé sajan teuh supaya lam kubu nyoe peungeuh. Taéh bahwasanya lam kubu, yaitu deungon geugeunton tanoh nyang na papeuen sagai biôk, óh lheueh langsong tuboh geutanyoe taéh ngon lam tanoh nyang na ija kafan sagai padit lapéh nyang geuboh bak tuboh tanyoe. Nyang peureulée peugah adalah, óh lheueh seuleusai geuwoe ureuëng nyang woe teuk, geutanyoe taéh di alam kubur deungon lagée nyan macam, ék teungeut taéh atawa han, atawa ék seunang pih han. Hinoe han jeuet taéh meunyoe memang hana mangat di alam kubur singoh lagée nyan cit. Persiapan apakah yang kita siapkan supaya di alam kubur ngat mangat taéh? Sabab tanyoe han jeuet lalée, Teungku. Sabab hana meusidroe pih hana tamong lam kubu, hana meusidroe pih hana tamong lam pruet bumoe, mandum tamong. Ureuëng rayeuk, ureuëng ubit, ureuëng carông, ureuëng bangai, ureuëng alim, nyang hana alim, nyang na pangkat, nyang hana pangkat, seluruh manusia, ureuëng inong, ureuëng agam, nyang rayeuk murtabat, nyang ubit murtabat, keseluruhan mandum-mandum akan tamong di alam kubur. Tapi ingatlah, sekali kita masuk di alam kubur, sama dengan tak pernah bisa keluar lagi. Meunoe Teungku nyang peureulée peugah, lam kubu na limpeuen, lam kubu na kala. Ikab ilimpeuen di alam dunia tajak bak dokto, jeuet tayue boh ubat. Icoh lé uleue di alam dunia tajak bak dokto, icoh lé kala di alam dunia tajak bak dokto tamita ubat. Na peue boh nyang sakét nyan kureueng. Tapi ikab lé limpeuen di alam kubur, nyan ho taneuk jak, pat taneuk boh ubat. Icoh lé uleue di alam kubur nyan soe boh ubat. Meunan cit lam kubu nyan na kala, icoh lé kala di alam kubur, isuntik bisa lam tuboh tanyoe, nyan bak soe talakée ubat. Bersiap-siaplah, berpikirlah dengan jernih, berpikirlah dengan benar untuk mempersiapkan diri kepada kehidupan akhirat. Terkadang-kadang geutanyoe meunoe Teungku lôn kalon, kebanyakan kehidupan tanyoe manusia terlalu sangat sibuk tanyoe tapersiapan kehidupan dunia, sehingga sangking sibuk that-that tapeugét persiapan kehidupan dunia, sehingga lalée geutanyoe daripada persiapan kehidupan di akhirat. Padahai meunyoe takalon-kalon dalil, persiapan kehidupan dunia cuma sementara. Adapun persiapan kehidupan akhirat, inilah yang hidup yang sebenarnya. Terkadang-kadang geutanyoe lalée, kadang-kadang tanyoe lalée atau tertipu dengan nikmat yang sekejap yang kita nikmati di alam dunia. Nyang geukheun tanyoe ipeungeut lé nyum nyang keu geutanyoe nyoe, ipeungeut lé mangat nyum nikmat dunia. Padahai na geukheun dalam pepatah ureuëng Aceh, padit naleue makanan jroh, abéh jipoh manusia, bak teupanyan sasangkatan, dum makanan racôn tuba. Arti bahasa muphom meunoe, padit naleue makanan jroh. Geutanyoe tiep-tiep nyang hawa makanan tapeutroh mandum peue nyang hawa. Hawa keusie kaméng, hawa nyoe mandum-mandum tapeutroh. Hana tateupeue bahwasanya di saat tapeutroh nyang hawa nyan, itu berarti tanyoe nyoe adalah ka digoda lé hawa nafsu nyang beunama syarhu ta'am. Akibat digoda lé hawa nafsu tanyoe lalée, hana tateupeue bahwasanya nyan barang teularang. Tapike peutrok heuet pajoh makanan mangat-mangat itu baik, itu memang nyang benar. Padahai peutrok makanan mangat-mangat lagée heuet até tanyoe, nyan peutrok hawa nafsu. Akibat tapeutrok hawa nafsu nyan pakri, lalailah até daripada makanan akhirat, lalée zikir akan Allah, lalée mengucap tasbih akan Allah, lalée akan kehidupan yaumil qiyamah nyang kekal baka, sehingga sibuk geutanyoe lalée tarancang makanan mangat. Uroe nyoe, nyoe teumon bu, singoh jih teumon bu, lusa raya leubeh mangat lom pulin, lusa raya pulin, ubena makanan mangat di alam donya mandum taseutèl keudroe teuh, nyan beutroh mandum-mandum. Hana teuingat teuh bahwasanya itu bentuk kehidupan dunia. Tapi teukeudi tawoe bak Allah singoh, peue atra makanan nyang tapajoh di alam kubur nyang bisa menenangkan jiwa, nyang bisa menenteramkan keuhidupan tanyoe di alam kubur. Nyoe wasiat daripada bumoe, nyang tanyong bak tanyoe bahwasanya geutanyoe seulalu beurjalan, geutanyoe seulalu tajak ateueh rhueng bumoe, tapi satu saat tanyoe nyoe akan tamasuki dalam pruet bumoe. Óh tatamong dalam pruet bumoe, ipeungat tanyoe lé bumoe, peue atra teuma bahan nyang tamé óh tatamong dalam pruet bumoe seubagai modal geutanyoe tatamong dalam pruet bumoe. Nyang keudua, wasiat daripada bumoe. Nyang keudua, iwasiat lé bumoe bak geutanyoe, "Tertawa engkau atas balakangku dan engkau menangis dalam perutku," kheun lé bumoe. Bak masa di alam donya tanyoe takhém, meurumpok ngon ngon teuseunyum-seunyum biasa-biasa, meurumpok ngon rakan lagée nyan cit, meurumpok ngon aneuk miet lagée nyan cit, meurumpok ngon keuluwarga lagée nyan. Sabe-sabe geutanyoe teuseunyum. Seolah-olah meunoe dak teukeudi meulinggai teuteungoh langsong tatamong syeuruga jih tanyoe. Hana peunah tapeugét peutimbangan dalam sisi keuhidupan tanyoe. Teukeudi meulinggai ateueh geutanyoe teumpat toh neusiab lé Allah nyang cocok layak neujok keupada tanyoe. Jikalau taloh beuntuk-beuntuk keuhidupan nyang ka lheueh taudeb di masa nyang ka u likot, jikalau seulalu meubalut-balut dalam keuhidupan deungon desya, jikalau seulalu takeureujakan maksiat akan Allah, seandainya maté gohlom tatobat, keu langsong tamong nuraka. Tapi nyang peureulée peugah, pakon tanyoe leungah, pakon tanyoe lalée, pakon tanyoe tuwoe terhadap keusimpulan daripada sebuah peukeurjaan nyang dikeureujakan bak masa di alam dunia. Seandainya teuingat, mungkin tanyoe han takhém, cuntoh meunoe, Umar bin Khattab, meunyoe takalon seujarah Umar bin Khattab, sidroe manusia nyang geukhém nyoe bahsa tanyoe, meunyoe itôh ujeuen geukhém Umar bin Khattab, sigoe geutôh geukhém nyoe itôh ujeuen, meunan geutanyoe khém itôh ujeuen, jareueng that-that Umar bin Khattab neukhém. Pakon Umar bin Khattab jareueng neukhém? Nyang peurtama meunoe, bak masa Umar bin Khattab gohlom neutamong Islam, kon na aneuk dara neusaboh. Aneuk dara Saidina Umar saboh nyan kon neupoh maté neutanom, neutanom udeb-udeb aneuk dara nyan Saidina Umar bin Khattab. Watée lheueh seuleusai Umar bin Khattab tamong dalam Islam, neuteupeue teuk nyan salah, peukeurjaan nyan salah. Sabe-sabe Umar bin Khattab watée teuingat keusalahan nyan sabe-sabe neuklik. Watée teuingat keusalahan neupoh aneuk sabe-sabe neumo. Sehingga Umar bin Khattab lam sidroe simalam tidak pernah teuseunyum sekali. Sidroe simalam hana pernah geukhém Umar bin Khattab. Pakon? Karena takut Umar bin Khattab akan masuk nuraka Allah dengan sebab kesalahan masa lahé jahiliyah jameun. Nyoe di Umar bin Khattab cuma saboh salah, tapi tidak mampu tertawa. Betapa geutanyoe nyang tapeubuet desya luar biasa leueng. Kiban teuma tanyoe tapeubuet desya kon simiet, tapi tanyoe seulalu teuseunyum. Watée meurumpok ngon ngon peugah ceurita lucu takhém, peugah ceurita bahagia teuseunyum. Hana teuingat bahwasanya di balik seunyuman nyang manis takhém keudroe nyan, Allah neusiab apui nuraka likot pakri teungku meutuah. Neusiab lé Allah apui nuraka geutanyoe kon keu peue-peue, karena desya droe teuh. Seumeusti jih kiban, nyang seumeusti jih adalah bagi ahli desya harus banyak menangis daripada tertawa. Nyang beutôi droe ka lagée nyan, geutanyoe harus beuleu klik daripada le khém. Tapi meubalek, geutanyoe le khém daripada klik. Nyang patôt jih beuleu klik, pakon? Sabab le that desya nyang takeureuja. Hanjeuet le takhém, tapi meubalek, geutanyoe sibagai ahli desya meunyoe takheun droe teuh. Makna ahli desya, macam model desya takeureuja, tapi tiap hari bisa tersenyum. Inilah yang salah. Ipeungat lé bumoe, ipeungat lé bumoe keu geutanyoe. Watée geujak ateueh rhueng lôn sabe-sabe ka khém, tapi beuingat kheueh, beuingat kheueh bumoe, beuingat kheueh keu geutanyoe. Tapi beuingat kheueh, óh teuka tamong lam pruet lôn teungoh akan ka klik. Kiban klik, klik geutanyoe dalam kubur nunggu. Meunyoe bahasa tapeugah perbandingan, klik geutanyoe dalam kubur, ie mata keu lé ie teubiet darah. Klik dalam kubur, klik dalam kubur iteubiet ie mata darah. Pakon iteubiet ie mata darah? Klik nyan penyesalan nyang tiada terhingga sangat luar biasa. Meunoe mantong neubanding-banding teungku. Neubanding-banding desya, tabanding-banding mantong ilée. Bila miseue jih bak-bak tajak bak peurontok, bak-bak takeureuja, ipeupo beudeueng-beudeueng padé lam mata sineuk kon sakét. Meukumat bak mata sakét luar biasa. Tabeudôh tajak bak dokto hinoe nyang toe-toe ngon tanyoe. Bila han mampu taplueng u Lhok, han mampu u Lhok taplueng u Banda Aceh. Nyang dui nyan lam mata geutanyoe beujeuet tarék, pakon sangat sakét. Na teuingat neuh, satu kali melihat yang haram, sigoe takalon nyang hareuem geuadeueb lé Allah, akan neupéh lé Allah labang krak nuraka lam mata wie uneuen geutanyoe, geupéh bak mata wie tumboh u likot utak, geupéh bak mata uneuen juga tumboh u likot brôk ulée teuh. Nyan dokto toh teunggu tayue mé, tayue leuet. Dokto toh taseutôt, tayue leuet nyan leupéh labang lam mata geutanyoe, hana teuingat keu atra nyan sakét nyang masya Allah. Meunan cit satu kali mendengar kalimat dusta, sigoe tadeungoe kalimat ureuëng ceumarot, atawa tadeungoe kalimat-kalimat nyang hareuem deungoe bak huköm agama, neupéh lé Allah labang krak nuraka rot punyueng uneuen jitamong keudeh punyueng wie, nyan dokto toh tamita tayue leuet. Satu kalimat yang berbicara dengan kalimat haram akan neuplè lé Allah Taala timah seuuem, akan neuplè lé Allah timah ju lam babah geutanyoe. Manakala neuplè, durohlah ubena igoe teuh, dan bosoe ubena pruet, dan putôh ubena pruet, iteubiet rot dubur keudeh, nyan dokto toh tamita ubat. Meunan cit nyang laén daripada nyan, nyang adeueb Allah neuseudia luar biasa brat, naudzubillah min dzalik. Inilah persoalannya nyang geupeuingat lé bumoe akan geutanyoe, supaya geutanyoe bék lalée deungon bahagia atau keubahgiaan di alam dunia. Tanyoe bék lalée deungon bahagia nyang tanikmati di alam dunia. Keu jeuet, kadang-kadang keubahgiaan itu adalah nyang neubri lé Allah. Itu sebagai tipu daya kehidupan dunia. Supaya pakon? Ngat leungah geutanyoe bék tadong pike keu naseb uroe kiamat. Pada dasarnya, geutanyoe bék sampai lagée ureuëng jak u blang. Padahai tujuan ureuëng jak u blang geujak ceumacah u blang, óh lheueh geupula padé. Supaya pakon? Supaya peunakheun óh watée masa panen na peue takoh, óh watée masa panen na peue tacok. Bék sampai igob ijak u blang, itanyoe takeumawe. Igob ipula padé, itanyoe lalée taceumacah. Akhé buet itanyoe tanoh hana meuteumé pula. Óh watée trok bak thon igob ikoh padé ipula, kana na ipula ikoh padé, itanyoe payah koh naleueng. Watée nyan meunyeusal teuteuek, nyan meunyeusal nyang tidak tertanggung secara adat. Meunala muphom syedara meutuwah, tanyoe nyoe neupeugét lé Allah Taala kon sekedar untuk bermain-main, bukan sekedar untuk mencari satu nikmat di alam dunia, tapi neupeugét lé Allah geutanyoe di alam dunia untuk cuma mencari modal dan bekal kembali kepada Allah di yaumil kiamat singoh. Jadi, ipeuingat nyang keudua, nyang keudua peringatan bumoe kepada tanyoe, engkau tertawa di atas belakangku, dan nanti akan engkau menangis di dalam perutku. Dan nyang keulhée, nyang keulhée ipeuingat lé bumoe, engkau makan akan tiap-tiap yang keinginan atas belakangku, dan dimakan akan engkau oleh ulat di dalam perutku. Ikheun lé bumoe, pada masa inoe di alam dunia, peue nyang na makanan mangat tapajoh ju, terlepas masalah dosa hana dosa hana mutau. Padahai setiap makanan nyang harus tapajoh, harus tateliti haleue ngon hareuem, jeuet ngon hanjeuet. Tapi mungkin kadang tanyoe tuwoe tateliti, asai mangat pajoh tapajoh laju, padahai hanjeuet seubeuna roi. Meunyoe tapajoh makanan ipeuingat lé bumoe, di ateueh rhueng lôn kapajoh makanan peue nyang heuet kheueh. Hana kajaga bahwasanya ikot hawa nafsu hanjeuet. Hana kajaga bahwasanya nyang neutham lé Allah hanjeuet, hana kajaga meunan. Kapajoh ju peue nyang meurumpok ikheun lé bumoe. Jikalau memang kapajoh peue nyang meurumpok di ateueh rhueng lôn, eunteuk óh trok lam pruet lôn ipajoh kah lé ulat. Neukalon kadang-kadang meunoe, sangking beungéh that ulat keu geutanyoe han ipreh maté. Han ipreh maté teuh. I donya kan ka meuli ikab igoe lé ulat. Abéh sineuk ikab sineuk, abéh sineuk ikab sineuk. Nyan igoe nyan ikab lé ulat nyoe. Keu jeuet ikab han ipreh. Seubeuna roi jatah jih pajoh tamong u alam kubur. Kana memang brat maksiat teuh. Takeureuja maksiat luar biasa, tapajoh peue nyang meurumpok hana tarém-rém, hinoe kon ikab jak bacut-bacut, tanda jadi. Tanda jadi teukeudeh ikab brat lom. Nyoe tanda jadi ikab na bacut lé dalam donya. Nyang keuh beuingat nyoe. Óh ka jikab igoe lé ulat jinoe kon, nyan kana kapaloe tanyoe. Nyang peuingat, nyan ka idam teuh. Berarti óh tatamong alam kubu, nyan hana ipeuruweueng angén bacut pih. Abéh jikab mandum-mandum. Nyan tanda jadi. Oh, kon meunan. Kon lagée nyan, buka jeuet takheun meunan. Nyang peureulée peugah ulat nyan lam tuboh tanyoe pane, ata Allah peugét. Teuma bak neuteupeue droeneuh, makhluk Allah na iteubiet maksiat keu Allah hana jih. Seulaén manusia, binatang, malaikat, nyan hana peubuet maksiet akan Allah. Teukeudi memang di ulat ikab igoe tanyoe, nyan Allah yue. Jih hana meuhan lé Allah hai peubuet. Berarti Allah Taala pakon yue lé Allah, itu sebagai peringatan daripada Allah Taala kepada tanyoe, ngat tateupeue bahwasanya terlalu banyak kalimat dosa nyang tamarit, atau terlalu le makanan hareuem nyang tapajoh, sehingga igoe nyan iyue kab, neuyue kab lé Allah Taala bak ulat, supaya tanyoe ngat sadar teuh di ateueh barang nyang neubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Jadi taulang, lhée boh ilée peringatan Allah, lhée boh ilée peringatan tanoh kepada tanyoe. Yang pertama, engkau berjalan atas belakangku, tempat kembalimu dalam perutku. Yang kedua, tertawa engkau atas belakangku, dan engkau menangis dalam perutku. Dan ketiga, engkau memakan akan tiap-tiap yang keinginanmu atas belakangku, dan makan akan engkau oleh ulat di dalam perutku. Kemudian katanya, ikheun lom lé tanoh, "Hai anak Adam, akulah rumah yang lebar, akulah rumah yang liar, tempat orang duduk di dalamnya." Ikheun lom peringatan bumoe kepada tanyoe. Ikheun lé bumoe, "Hai manusia, lôn nyoe teumpat nyang susah," makna liar susah. Bumoe nyoe teumpat nyang susah. Keu jeuet teupeue teumpat nyang susah. Bila teukeudi na tinggai seumayang saboh watée, seumayang nyan hana takada. Teukeudi na tinggai seumayang saboh watée hana takada. Nyan sama deungon hana talakée amphon bak Allah, hana tatobat. Óh trok lam kubu tanyoe neukirém lé Allah Taala saboh uleue nyang mana, nyang namanya Syujaul Aqra. Lé uleue teuseubut nyoe akan disiksa geutanyoe di dalam kubu teuseubut sampai batas Allah neuidin neuyue minah jih. Nyan isiksa, ikab, diadeueb geutanyoe lé uleue nyang namanya Syujaul Aqra. Kemudian nyang keudua, nyang keudua bahwasanya lam kubu nyan, nyan gara-gara hana taseumayang. Meunyoe memang geutanyoe kriet, kriet hana taboh zakeuet, atawa kriet hana tameusadakah, kriet hana taboh zakeuet atawa hana tameusadakah, óh tatamong di alam kubur akan igrob deuh lé tanoh. Nyang igrob nyan adalah rusok wie ngon rusok keumunun meulhok meunoe. Dumna sakét, bék tapeugah mandum ilée. Jinoe teukeudi reubah teumantong sikrek rusok teumeulhok, tapi luar biasa sakét. Apalagi nyang mang di alam kubur igrob lé bumoe, nyan bak soe talakée bantu óh tatamong alam kubur igrob. Maka wajarlah memang lé bumoe ipeuingat tanyoe nungku bék lalée-lalée teuh. Saboh saat tanyoe akan tatamong alam kubur. Alam kubur nyan teumpat nyang susah, kon teumpat seunang. Teumpat susah. Jikalau teumpat susah, persiapkanlah diri supaya terlepas daripada barang nyang susah tersebut. Ci peugét persiapan keudroe teuh supaya tanyoe susah nyan beubék meurumpok. Keu jeuet teuma sabab peuna dua. Neupeugah Nabi, "Al-qabru imma raudhatun min riyadhil jinan wa imma hufratun min hufarin niran." Kubu nyoe neupeugah lé Allah Taala, neupeugah Nabi, adakala dua boh teumpat. Adakala bentuknya satu lubang daripada lubang neraka atau satu kebun daripada kebun syurga. Nyan tergantung modal nyang tamé bak masa udeb di alam dunia di sinoe. Dan ikheun lom lé bumoe, aku, ikheun lé bumoe, aku teumpat meunanyai Mungkar wa Nangkir. Ipeungat tanyoe lé bumoe, kadang ka tuwoe di tanyoe, tamong alam kubu tapike pri hana. Ipeungat lé bumoe bak tanyoe, lam pruet lôn ikheun lé bumoe, teumpat tanyong malaikat Mungkar wa Nangkir. Jikalau memang lam pruet bumoe teumpat meurumpok ngon malaikat Mungkar wa Nangkir, dan lam pruet bumoe akan na peusoalan Mungkar wa Nangkir. Apakah watée tanyong lé malaikat Mungkar wa Nangkir eunteuk, peue teuma jawaban nyang harôh tapeusiapkan? Kalimat nyang peurtama geutanyong, "Man rabbuka?" Toh Tuhan. Nyan ngon jaweueb fahla, untuk jaweueb peurtanyaan "Man rabbuka" nyang peurtama, fahla beuet ileumé tauhid. Nyang keudua, fahla meuamalkan ileumé tauhid. Fahla beuet ileumé tauhid dan fahla meuamalkan ilmu tauhid atau fahla mentauhidkan diri sendiri, nyan fahla nyan keuh ngon jaweueb "Man rabbuka?" Toh Tuhan. Nyang keudua geutanyong, "Man rabbuka wa ma nabiyyuka?" Toh nabi teuh. Watée geujaweueb peurtanyaan nyan, nyang peurtama, pahala ikot sunnah Nabi. Ubena sunnah Nabi takeureuja mandum. Pahala ikot sunnah Nabi dan beuseulawat keupada Nabi, bék tatinggai-tinggai sunnah Nabi, nyan pahala nyan kheueh nyang geujaweueb watée geutanyong, "Wa ma nabiyuka?" Nyang keulhée, "Wa ma kiblatuka?" Toh kiblat. Nyang jaweueb nyan pahala seumayang. Meunyoe beutôi taseumayang dan na taseumayang, pahala meulaksanakan seumayang sidroe simalam limong boh watée, nyan pahala nyan nyang jaweueb peurtanyaan jih, "Wa ma kiblatuka?" Toh kiblat. Adak teukeudi na ureuëng peuhafai, ureuëng talkin bak kubu teuh, adak geutalkin that pih hana tatuoh jaweueb cit. Hanjeuet tajaweueb meunyoe hana modal bak droe. Talkin nyan ureuëng peuingat. Boh saban lagée di alam donya cit Teungku. Adak teuga that ureuëng peuingat, tapi meunyoe hana ingat bak droe kan hana cit. Takheun hebat that ureuëng peuingat tanyoe, tapi meunyoe hana ingat dalam dada droe, teutap peringatan itu adalah tidak bermanfaat. Meunan cit di alam kubur, bahwasanya ngat na manfaat ureuëng talkin keu geutanyoe, cobalah berusaha sendiri sedikit demi sedikit. Tauseuha keudroe mubacut. Bila teukeudi bak droe na bacut, geupeuingat lé ureuëng peuingat nyan, nyan ka nyambong. Hai pakon nyambong, sabab na bak droe teuh. Lagée ibarat geutanyoe telepon HP ngon HP. Saboh maté HP udeb, saboh HP maté. HP udeb, tatelepon bak HP maté, itamong peue han. Han, meunan cit. Ureuëng peuingat udeb, geutanyoe dalam maté. Makna maté hana sinyal, hana amal ibadah meusapeue. Óh watée geupeuingat maté dalam hana rasa, han deuh tadeungoe geupeugloe lé Allah Subhanahu wa Taala. Adak hebat that ureuëng peuingat, tapi meunyoe geupeugloe lé Allah pakri, sama dengan han deuh tadeungoe cit peuringatan nyan. Nyoe keuh nyoe maksud peureulée tapeugah, beuna modal bak droe teuh bacut, supaya memang óh neupeuingat lé ureuëng peuingat na ngon sambong. Keumudian watée geutanyong lom dalam kubur, bunoe geutanyong lom, "Wa ma imamuka?" Toh imum teuh. Tajaweueb lé geutanyoe, "Wal Qur'anul imami." Beutateupeue bahwasanya ngon jaweueb "Wal Qur'anul imami", pahala menjadikan Quran sebagai imum dalam udeb. Meunoe tajadikan Quran sebagai imum dalam udeb, apapun pekerjaan nyang taneuk peubuet lé geutanyoe kalon bak Quran geukheun. Sigohlom takeureuja sesuatu kalon bak Quran. Meunyoe Quran taseubut nyoe neukheun jeuet tapeubuet, meunyoe hana han bék tapeubuet. Nyang keubanyakan takalon ka lagée nyan. Óh lheueh peubuet barô mita huköm, sigohlom peubuet mita huköm ilée, bék lheueh buet mita huköm. Lheueh tapeubuet barô tanyong huköm, bék. Sigohlom peubuet mita huköm kiban buet nyan jeuet tapeubuet atawa han. Meunyoe sigohlom tapeubuet tamita huköm, nyan jeuet ngon han, nyan kheun tajadikan Quran sebagai imum. Óh lheueh tapeubuet barô mita huköm, nyan kheun tajadikan Quran sebagai makmum. Jadi, bék peugét Quran keu makmum, peugét Quran keu imum. Hasil atau pahala, pahala menjadikan Quran imam bak masa udeb di alam dunia, pahala inilah yang menjawab pertanyaan, "Wal Qur'anul imami", Quran imum lôn. Kemudian pertanyaan-pertanyaan lagée nyoe kheueh nyang geutanyong lom di alam kubur, "Wa ma ikhwanuka?" Toh saudara teuh. Nyan nyang ngon jaweueb watée geutanyong, "Wa ma ikhwanuka?" Toh saudara geutanyoe, ngon jaweueb pahala, pahala silaturahmi geutanyoe ngon ureuëng lingka, ngon syedara, ngon keuluwarga beujroh. Karena pahala silaturahmi nyoe kheueh untuk menjawab pertanyaan "Wa ma ikhwanuka?" Toh syedara geutanyoe. Teukeudi hana gét silaturahmi, teukeu laén lewat. Laén mandum-mandum ka lewat pertanyaan. Watée tanyong "Wa ma ikhwanuka?" Toh syedara teuh, karena tanyoe silaturahmi hana gét, ngon wab nyan kheueh tatamong nuraka Allah. Naudzubillah min dzalik. Adam deh ka leupah teuh nyan beu uteuen meutheun, maka jih beuleungkap dan peubeureh silaturahmi beugét, ngon syedara beugét, ngon keuluwarga beugét, ngon ureuëng lingka beugét. Karena bantu atau pahala silaturahmi inilah yang menyebab terlepasnya pertanyaan yang terakhir, "Wa ma ikhwanuka?" Watée geutanyong bak geutanyoe. Leubeh-leubeh lom kadang na atau na adoe teuh nyang memang wajéb tabi nafakah lé geutanyoe, bi nafakah supaya ngat glah pertanyaan "Wa ma ikhwanuka?" Kemudian peringatan lom, ikheun lom lé bumoe bak geutanyoe. Ikheun lé bumoe bak geutanyoe, nyan ban, "Aku adalah rumah yang liar, tempat orang yang duduk dalamnya, dan aku tempat menangi Mungkar wa Nakir, dan aku tempat seorang, dan aku tempat yang amat kelam." Nyang keumudian ipeugah lé bumoe lom, "Lôn nyoe teumpat nyang teumpat sidroe." Tanyoe tatamong di alam kubur sidroe tahana ngon. Nyang peureulée peugah, jikalau tanyoe meungerti, óh tatamong dak lam kubu sidroe teuh, mita ngon, mita ngon lam kubu. Hinoe meunyoe hana ngon kan kureueng seunang dicit, alam kubu meunyoe hana ngon kureueng seunang dicit. Cobalah cari teman yang bisa dibawa kepada alam kubur. Hai Teungku meutuwah, nyoe ngon nyang tameungon jinoe mandum-mandum hana seutia. Ngon that-that ngon ma aneuk miet hana seutia cit. Ngon that-that ngon syedara hana seutia cit. Ngon that-that ngon rakan, semua tidak setia. Karena hana meusidroe pih nyang hinoe nyang tem lôb watée maté tanyoe jak peungon lam kubu meusidroe han item. Aneuk teuh sendiri, peurumoh sendiri, teutap han item watée maté tanyoe lam kubur, teutap sidroe tatamong. Carilah teman yang setia putra, beudôh teungoh malam seumayang tahajud. Pahala seumayang tahajud ipeungon tanyoe dak lam kubur. Beudôh laksanakan seumayang duha, seumayang duha ipeungon tanyoe dak lam kubur. Beudôh peubuet segala amal ibadah. Amal ibadah inilah sebagai teman yang setia yang ipeungon tanyoe dalam suka dan duka. Nyan ngon nyang peureulée meungon beulôi nyang beutôi-beutôi seutia. Ngon donya nyoe nyang tameungon nyoe, walaupun tapeugah seutia that-that keudeh hana, meuaneuk teutan seutia. Sabab óh watée maté teutap han itamong lam kubu, teutap sidroe teuh talôb. Ka abéh watée mantong beutôi. Keumudian ikheun lom lé bumoe, ikheun lom lé bumoe bak tanyoe, "Akulah teumpat, ban. Aku adalah teumpat amat keulam." Ikheun lé bumoe, "Lôn nyoe teumpat nyang paleng seupôt, hana lampu di dalam. Lam kubu nyoe hana lampu, Teungku, hana bola listrik." Teukeudi tayue tarék bola-bola, bola-bola peue na kheun nyang 50 watt lam kubu han peungeuh cit. Meuseu tapasang cok-cok di bak keureunda, tapanyok tapasang bola beurayeuk. Watée meulinggai lôn teungoh peungeuh beujeuet lam kubu han peungeuh cit. Nyang tamé putra, nyang mana rupa jih supaya ngat peungeuh dalam kubu, seringlah membaca Al-Quran. Karena Al-Quran nyang tabaca di alam dunia nyan sebagai lampu di alam kubur. Le tabaca Quran peungeuh lampu, niet tabaca Quran lampu tersebut hana peungeuh di alam kubur. Jadi baca Quran beule supaya memang ngat peungeuh di alam kubur tanyoe. Hanjeuet na hafai Quran meudeh, baca kulhu sabe-sabe, saban cit nyang Quran. Dan ikheun lom lé kubu bahwasanya ikheun lom lé kubu bak tanyoe, "Aku adalah teumpat keulam, seupôt." Hana meunyoe memang ipeugah lé kubu nyan, kubu nyan teumpat seupôt, itanyoe peureulée beupeungeuh mé lampu. "Akulah teumpat berdagang," ikheun lé kubu, "Lôn teumpat dagang, meukat." Artinya meunoe, nyang tausaha di alam dunia nyang meurupakan tijarah. "Hal adullukum ala tijaratin," kata Allah, "tunjikum min adzabin alim." "Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adzabin alim." "Hal adullukum ala tijaratin," katanya Allah, "adakah boleh aku tunjukkan kepada kamu satu perniagaan yang bisa terlepas dengan perniagaan tersebut, yaitu azab daripada neraka?" Jeuet kheun Allah lôn peuleumah bak gata maniaga, artinya meukat. Nyang bila tatem muamalah meukat nyan deungon lôn kheun Allah, gata lôn peumeurdeka nibak apui neuraka. Jeuet, meunyoe jeuet nyan, tu'minu billahi, meuiman kepada Allah. Wa tu'minu billahi wa rasulih, kemudian meuiman akan Allah dan meuiman kepada Rasul, meuiman kepada kitab, laksanakan amal saleh. Iman kepada Allah, iman kepada Rasul, laksanakan amal yang saleh. Deungon tapeubuet atra nyoe mandum, inilah yang bisa melepaskan diri, yaitu daripada azabun alim. Nyang jipeugah lé kubu bak tanyoe, lôn teumpat maniaga, artinya teumpat cok wasi keureuja di alam dunia. Han mungken ku tapula pap bak u itimoh jeulatang, dan juga han mungken tapula jeulatang itimoh bak u. Meunyoe tapula jeulatang, meusti wasi jih teutap jeulatang. Meunyoe tapula bak u, wasi jih teutap boh u. Takalon masa keuhidupan di alam dunia, peue nyang tapula tanyoe, nyan hasil nyang akan tacok. Meunyoe gét tapula, nyan gét, nyan keudroe, Teungku meutuah, bék salah muphom. Meunyoe niet hana gét, nyan juga keudroe. Cuntoh tapeugah meunoe, kadang na nyang salah peungeurtian. Tabeudôh tacok péng tajok panitia meuseujid, seolah muphom nyang seunang panitia meuseujid. Peue pasai panitia meuseujid seunang, seumeuntara seudeukah nyan takeubah keudroe tacok uroe kiamat di alam kubur. Maka jih kon meuseudeukah nyan keudroe teuh, le tatiek le wasi, niet tatiek niet wasi, hana tatiek hana wasi. Ibadat lagée nyan cit keudroe teuh, le tapeubuet le wasi, hana tapeubuet hana wasi. Meunan cit keubaikan laén, tatem seumbahyang tahajud, baca Quran, keudroe teuh cit le tapeubuet na wasi, hana tapeubuet hana wasi. Bék salah peungeurtian, nyan mandum-mandum kon keu gob, keumbali keu droe maséng-maséng. Amin ya rabbal alamin. Walhamdulillahi rabbil alamin.